Hello Isiamas, estamos con el tercer episodio de Fonéticas. Let's begin. What's going on today? I'm your friendly teacher Carlos. Hoy vamos a iniciar con el tema de CH. En inglés se pronuncia ch, ch. Can you repeat? Ch. Recuerden, cuando ven estas dos letras en una palabra siempre va a tener el sonido de ch. Okay, Isiamas, I have 6 words on the whiteboard. Tengo 6 palabras en el pizarrón. Vamos a iniciar. Remember, I'm going to give you the pronunciation and then the translation. Are you guys ready? Let's begin. This word is pronounced chair and it means silla. This word is pronounced chubby and it means gordito. This word is pronounced kitchen and it means cocina. This word is pronounced matches and it means cerillos. This word is pronounced watch and it means reloj. This word is pronounced pinch and it means pellizcar. Now, let's take a look. Vamos a darnos cuenta de que la CH está colocada en diferentes posiciones de cada palabra. Por ejemplo, tenemos la CH al inicio, en medio de la palabra y también lo tenemos al final de estas dos palabras. Pero recuerden que la CH tiene el sonido de ch. Entonces vamos a iniciar a leer estas palabras en inglés. Repeat with me. Air, chair. Chubby, chubby. Kitchen. Matches, matches. Watch, pinch. Ahora sí, un poquito más rápido. Chair, chubby, kitchen, matches, watch and pinch. Entonces está notando que la pronunciación de la CH es ch. Ok. Now, Isiamas, los reto para que investiguen nuevas palabras que contengan las letras CH. Pero esta vez que pronuncien las palabras con CH, recuerden de ocupar el sonido ch. Thank you for watching. Dale like, suscríbanse, compartan este video. Goodbye, see you. Track to Seni, exceeding expectations.